Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 22-гӀа де ду. Коронавирусан дуьхьало ечу оперативан штабан информацица, тӀаьххьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь Ӏуьнах велла 28 вархо. Цамгар кхетта кхин а 489. Беллачех Дагестанера ву 24 стаг. ГӀалгӀайчуьра а, Ставрополь-махкара а шишша. Юьхьанца дуьйна схьа Къилбаседа Кавказехь Ӏуьнах кхелхина 218 вархо. БӀаьдархо чу вижо аьтто болу лазартний схьайоьллуш бу тӀеман лоьраш Дагестанерчу Буйнакскехь. Ун кхеттачу дагестанхошна дарба лелор ду цо. 22 машенах лаьттачу ковранахь веанарг ву 100 сов эскархо, шайлахь 70 медик а волуш. Лазартнийн долахь ю пехашна хӀо латтаде аппараташ, пациенташ тергалбен монитораш, УЗИ, рентген йоккху гӀирс. Таро ю тӀеман лоьрийн цӀий талла а, Ӏуьнан битамаш каро а. Кхушара 100 сов стаг нисвелла ГӀалгӀайчохь хьарамлонашна кӀел. Иштта боху мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. 104 стаг ву харцонна буха нисвелларг. Коронавирус яьржинчу беттанашкахь жоьлгаллин керла кепаш юкъайевлла, масала, изоляцин хьал талхийна ахь, гӀуда охьадилла олий, СМС йогӀу я хьуна цхьа компенсаци юллуш, хьайх лаций информаци ло олий, Ӏехало нах, дуьйцу полицин векалша. Хьарамлонаш ярца гучудевлла зуламаш дӀадаханчу шеран хӀокху хенаца дуьстича, 60% дукха ду махкахь кхушара. И тайпа зуламаш совдовлар дагӀалдо кхечу регионийн низамхоша а. Къилбаседа ХӀирийчохь, масала, тешнабехкаца Ӏеха а йина, пенсионере 700 эзар сом банкехула шайн дола дерзийна зуламхоша. Туапсе кӀоштан а, Сочи-гӀалин а имамаша Халахов Батмиза мархийн деза денош шай-шайн хӀусамашкахь дӀадахьар доьху бусалбанашка. Хаам бо «Туапсе керланаш» газето. Хьоьхуш Халаховс кешнашка бахар юкъадитар а, марханаш къобалдеш, нахехула дӀаса ца лелар а. Кху беттан 23-чу, 24-чу деношкахь досту марханаш. Уггаре дезачу денойх ду бусалбанашна Ӏийд аль-Фитр. Рамадан беттан тӀаьххьара де ду иза. Оцу дийнахь нах бӀаьннашкахь лела вовшашка хьошалгӀа. Амма кхушара иза юкъах ца дитахь, кхерам бу коронавирус марсаяла. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.